Hello, selamat sejahtera dan selamat bersama-sama di dalam kelas secara online kita di dalam subjek pendidikan moral tingkatan 5. So, jangan stres-stres. Ambil masa sambil tengok video ini sambil kopi-kopi. Begitu. Jadi kita tidak stres dan kamu dapat belajar dengan cukup yakin dan dapat belajar dengan tenang. Jadi hari ini kita akan belajar di unit yang pertama, yaitu tajuk norma masyarakat global membentuk keharmonian sejagat. Oke, dan di dalam topik ini nanti kita berpeluang untuk belajar sesuatu tentang isu-isu masyarakat global. So hari ini kita akan belajar sekali lagi di dalam bidang yang kelima, yaitu bidang insan bermoral, dengan tajuk unit 1, norma masyarakat global membentuk keharmonian sejagat. Apa fokus utama di dalam pembelajaran kita hari ini? So hanya 2 tajuk utama yang kita akan belajar dan kamu akan dengar sambil menulis nota di buku masing-masing, yaitu yang pertama, maksud masyarakat global dan norma masyarakat global. Fokus yang kedua pula ialah cara menghormati norma masyarakat global. Wow, ada 2 tajuk saja. Sekejap saja kita punya sesi pembelajaran hari ini secara online. Jangan lupa tingu sambil buat nota, oke? Jangan stres-stres, minum kopi dulu. Fokus yang pertama. Oke, kita pergi maksud. Maksud masyarakat global ialah semua individu ataupun setiap individu yang ada di dalam community dunia, termasuk saya, kamu, dan seluruh manusia yang ada di dunia ini. Itu yang dimaksudkan sebagai masyarakat global. Yang kedua pula ialah norma masyarakat global. Apa maksud norma masyarakat global? Norma masyarakat global bermaksud perlakuan yang ditunjukkan oleh anggota-anggota masyarakat dunia, termasuk saya dan kamu, berasaskan peraturan sosial yang diterima dan dikongsi bersama. Maksudnya sesuatu peraturan sosial yang dapat kita terima dan juga dapat diterima oleh masyarakat dunia secara keseluruhan. Bagaimana cara kita menghormati norma masyarakat global? Ini adalah fokus kita yang kedua. Yang pertama, untuk menghormati norma masyarakat global, kita harus memahami isu silang budaya masyarakat global. Silang budaya berlaku apabila satu budaya dengan budaya yang lain itu bertembung. Jadi apa yang kita harus buat ialah kita harus memahami bahwa setiap masyarakat di dunia mempunyai budaya yang berbeza-beza. We have to understand that. Supaya kita dapat memahami silang budaya itu pasti akan berlaku di dalam masyarakat global. Apa yang penting di sana ialah kita tidak perlu meniru budaya mereka, tetapi kita harus menghormati budaya mereka. Cara yang kedua untuk menghormati norma masyarakat global ialah melestarikan kesejahteraan global. Apa maksud melestarikan kesejahteraan global? Melestarikan bermaksud mengekalkan ataupun tidak berubah. Jadi dalam melestarikan kesejahteraan global, kita berusaha untuk mengekalkan keamanan global. Jangan perang-perang, geng, sakit itu. Oke, dan yang kedua, kita berusaha untuk melestarikan pengurusan alam secara sistematik. Saya pernah mengajarkan kamu bahwa apabila alam ini rosak, yang menjadi mangsa adalah manusia itu sendiri. Oleh sebab itu kita haruslah menguruskan alam secara sistematik. Cara yang ketiga untuk menghormati norma masyarakat global ialah berkomunikasi mengikut kesesuaian dalam hubungan antara bangsa. Oke, yang pertama, menggunakan komunikasi yang bersesuaian dan sopan. Tidak perlu meniru budaya-budaya bahasa yang menggunakan perkataan-perkataan tidak baik, menggunakan perkataan-perkataan yang kasar dan sebagainya. Oleh sebab itu, dalam berkomunikasi di dalam hubungan antara budaya, kita haruslah juga pandai menggunakan bahasa yang difahami bersama. Di dalam konsep dunia kita hari ini, kita harus berusaha untuk belajar bahasa Inggris sebagai bahasa antara bangsa yang diterima dunia. Jadi penting untuk belajar bahasa-bahasa itu sebagai cara kita menghormati norma masyarakat global. Jangan malu-malu untuk berbahasa Inggris.
dengan kawan-kawan. Jangan mengejek orang yang menggunakan bahasa Inggris. Oke, yang seterusnya ialah bertindak wajar dalam mengejar pembangunan. Tidak ada orang di dunia ini yang tidak mau mengecap pembangunan di dalam kehidupan ataupun di negara. Tapi dalam keadaan begitu, kita juga harus sadar bahwa kita harus menjaga kelestarian global. Oke, jangan karena pembangunan kita merosakkan alam sekitar, kita merosakkan flora dan fauna, kita merosakkan sumber alam dan sebagainya. Dan dalam hal itu yang paling penting ialah kita tidak mementingkan diri. Mari kita teruskan dengan perkara yang seterusnya. Cara menghormati norma masyarakat global yang seterusnya ialah dengan mengamalkan sifat kemanusiaan secara global. Apa maksud mengamalkan sifat kemanusiaan secara global? Pertama, bersimpati dengan nasib malang yang menimpa masyarakat global yang telah berdepan dengan bencana alam, yang berdepan dengan pandemik COVID-19 dan sebagainya. Oleh sebab itu, selain daripada kita bersimpati, kita juga harus berusaha untuk membantu sebagai sifat kemanusiaan global kita. Yang seterusnya ialah menghormati perspektif dalam kepelbagaian isu global. Setiap tahun dunia ini dihadapkan dengan pelbagai isu global, dan satu perkara yang kita harus tahu ialah kita harus berusaha memahami isu itu tanpa prejudis. Apa maksud prejudis? Kita tidak membuat keputusan tanpa memahami perkara yang sebenar. Jangan bodoh-bodoh saja, berat sebelah dan berpihak dengan secara membuta tuli kepada satu-satu isu ataupun satu-satu pihak tanpa memahami isu itu secara mendalam. Dan perkara yang terakhir, cara kita menghormati norma masyarakat global ialah dengan memahami, menghormati, dan menerima amalan masyarakat global. Kita memahami, menghormati, dan menerima amalan masyarakat global dengan cara tidak memburuk-burukkan amalan mereka. Dan yang kedua, menghormati dan menerima kenyataan bahwa amalan-amalan masyarakat global adalah berbeza antara satu negara dengan negara yang lain. Sedangkan kita di negara Malaysia ini juga dalam satu rumpun yang sama pun mempunyai perbezaan antara amalan masyarakat. Tetapi kita sudah dapat menerima itu sebagai satu kelebihan bagi masyarakat kita. Jika kita dapat memahami, kita dapat menghormati, kita dapat menerima amalan-amalan masyarakat setempat kita, apatah lagi di dalam memahami, menghormati, dan menerima amalan masyarakat global. Jadi itu saja untuk pembelajaran kita hari ini. Jangan lupa untuk tuliskan nota tentang pembelajaran yang singkat hari ini. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan loceng untuk channel Se-J Kelas kita untuk kelas-kelas online. Saya berharap kamu semua enjoy untuk belajar bersama-sama secara online. Jangan malas-malas, usaha tangga kejayaan. Itu saja untuk hari ini. Bye-bye.